Mihonogö dödömi ma'afefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo yaŵa, so khö fa'aurima awö nosoma. No owulo ndra'aga ba döimö ba wanuno-nuno lakhömimö. Ba edöna ndra'aga mafondrondrongo daroma liu. Da ma'andrö ena'ö fahaö ndra'aga, fa'ema khöma nösi dödöu ba daroma limö. Ena'ö tobali fa'abölöma ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Galatia faza 6, ngawua si 1 irugi ngawua si 10, imane taroma li Lowalangi. He ya'ami ira talifusö, na so niha sosala si lö mudöna-döna, ba mifuli mi'ohe ba zi sökhi zi manö eheha wa'ebolo dödö andrö, ya'ami si so eheha. Ba ya'ugö faigi, fa böi tetandraigö ndra'ugö göi. Faoma mi'onoro noro dödö nawömi, ba no mi'o'ö goroisa Keriso andrö. Na so zanguma'ö tödönia sebua ia, heŵa'ae si lö boto sa'atö, ba no ilimo ia. Ya mufaigi wolaunia zamösana, ba ha khönia wanunonia ya'ia, ba lö ifarongogö ba niha bö'ö. Ilu'ilu'i sa noronia zamösana. Ba haniha nifahaö ba daroma li andrö, ba ya hasara dödö khö zamahaö ya'ia ba zi sökhi fefu. Böi elungu ami, lö ibe'e ni'o'a ya'ia Lowalangi. Hadia nitaru niha sa, da'ö göi nibasinia dania. Haniha zanaru ba nösinia, ba moroi ba nösi ibasi dania wa'atekiko, ba sanaru ba Geheha, ba moroi ba Geheha ibasi dania wa'auri si lö aetu andrö. Ba böi atage ita wolau si sökhi andrö, na inötönia dania ba mamasi ita na lö atage ita. Ba talau sa'ae zi sökhi me no baŵania khöda, ba niha fefu, ba oföna ba zi sara lala wamati awöda. Irugi da'ö wombaso ayati daroma li Lowalangi, wowai ndra ama ina ma'afefu, ya'ahowu. Salom. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, tuho daroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, ya'ia da'ö famalua si sökhi ba niha fefu. Famalua si sökhi andre ira ama ina, no tuho halöŵöda ya'ita samati khö Zo'aya. Hadia börö? Börö me no oföna tatema zi sökhi andrö moroi khö Lowalangi. No möi ia ba gulidanö, itehe mate, ifahowu'ö ita, no ibönökhi zoguna khöda. Fefu hadia zi sökhi no ifalua ba wa'aurida. Andrö wa ibe'e göi goroisa ba niha, faoma mi'omasi'ö nawömi. Eluahania ira ama ina wa danedane ba wamalua si sökhi andrö, ya'ia famalua oroisa Lowalangi. Ihöndrögö göi mege ba da'e ba daroma li nibasoda andre ba mbanua Galatia. Imane wanguma'ö, "Na faoma mi'onoro noro dödö nawömi, ba no mi'o'ö goroisa Keriso andrö." Famalua si sökhi, no famalua oroisa Lowalangi. No manaro'o ba mohalöŵö bakha ba dödö daroma li, irege aoha ba wamalua. Famalua si sökhi andre mufalua ba niha fefu, gofu haniha. Eluahania wa tenga nifili-fili, tenga nifaigi-faigi. Tafalua zi sökhi börö me no sökhi dödöda. Irege wa lö ta'odaligö niha bö'ö ba wamalua si sökhi andrö. Lö tamane wanguma'ö, "Da ufaigi ua haniha niha da'ö awena ufalua khönia zi sökhi." Lö hadöi ta'odaligö hadia ia zi so ba ngaida, zi so ba zi fasui ya'ita, zi falukha khöda ero ma'ökhö ba wamalua si sökhi. Hadia ni'odaligöda? Ta'odaligö goroisa Lowalangi. Ta'odaligö dödöda fa'aurida ba wamalua taroma li Lowalangi. Eluahania, wa tamane bakha ba dödöda, ufalua zi sökhi börö Keriso. Ufalua zi sökhi andre börö me ya'o samalua taroma li Lowalangi. Agasese uŵa'ö khöda ira ama ina, na omasi ita tafalua zi sökhi ba niha, böi faigi haniha niha da'ö. Tetapi öfaigi haniha ndra'ugö. Na aboto ba dödöu wa ya'ugö ono Keriso, aboto ba dödöu wa samalua taroma li Lowalangi, ba falua zi sökhi andrö gofu haniha ia. Tafalua göi zi sökhi andre, tafalua fefu ba niha, börö me ya'ita samösa moguna göi khöda wanolo, moguna göi khöda zi sökhi andrö. Andrö ba wa'auri andre, si faoma manolo, si faoma mamalua si sökhi. Börö me ya'ita göi andre ha sambalö, heŵa'ae tamane ba zi sambua ngawalö no so khöda, ba ha sambalö wa no aböta ita ba zi sambua balö. Andrö si faoma moguna khöda zi sökhi, moguna khöda wanolo. Andrö somasi daroma li Lowalangi, ena'ö faoma tatolo, faoma tafalua zi sökhi ba nawö. Hulö zi mane laosi ba te'u. Me mofanöfanö ba gatua laosi, ba lö ara, ba irongo so zege'ege. Ba me ifondrondrongo ba inugu ifahatö ia, ba i'ila ia si tou de'u no aekhu ba dögi. Me i'ila ia te'u ba iŵa'ö, "E laosi, tolodo ma'ifu." Ba börö me ebua-bua laosi andre ba iŵa'ö, "Ah, börö ndra'ugö sa mege hana lö öfaigi-faigi lalau." Ba imane khönia te'u, "Tolo ma'ifu ndra'o ba laosi, ma sa dania tola utolo'ö ba ginötö miföna." Ba börö me ifadanö-danö sa'atö khönia wangandrö tolo te'u, ba itolo, ihalö, i'ohe yaŵa. Lö ara aefa da'ö, si manö göi de'u mofanö-fanö ia ba gatua. Lö ara irongo so zege'ege göi si haŵa-haŵa. Ifondrondrongo ba ifahatö ia, i'ila ia si tou göi laosi no aekhu ba dögi ba no tofesu gahe. Imane khönia te'u, "Hana ndra'ugö ba laosi? No irai ötolodo mböröta, ba do utolo'ö ia da'a." Börö göi laosi andre börö me ebua-bua mbotonia ba ifuli iŵa'ö, "Ah, hewisa wanolomö ya'o, no ide-ide'ö." Imane khönia te'u, "Hana lö aboto ba dödöu wa'atarö nifögu ndra'odo andre? Da'u usu mböbö gahemö, ena'ö tola öfazaumba'ö yaŵa." Andrö maoso de'u i'usu mböbö gahe laosi, irege wa tola aefa ba gahenia wesu, ba tola ifaröga ia ba we'amöi yaŵa. Heŵa'ae no ide-ide de'u ba tola sa'atö itolo laosi. Heŵa'ae mege ba dödö laosi no ide-ide de'u, ba zi samuza ma'ökhö sa'atö tobali sanolo ya'ia. Si mane da'ö duma-duma khala-khala wa'aurida ya'ita samati. Faoma tatolo, faoma tafalua zi sökhi ba nawöda, börö me faoma ta'oguna'ö zi sökhi andrö, ba faoma ta'oguna'ö wanolo. Da'e gohitö dödö Waulo ba mbanua Galatia. Me ba Galatia melo da'ö tesöndra nasa niha sauri ba wa'aniha. Tesöndra zangosatulö, tesöndra zangosebua ya'ia, irege lö fa'ahakhö dödö ba nawö. Andrö ifa'ema khöra daroma li Faulo, "Faoma mitolo nawömi, faoma mi'omasi'ö nawömi, faoma mi'onorogö tödö noro dödö nawömi." Hewisa wanolo ma famalua si sökhi ba nawö niŵa'önia ba da'e? Imane, "Na so niha sosala si lö mudöna-döna, ba mifuli mi'ohe ba zi sökhi. Mitegu ia, midönisi ba wamati, mibe'e khönia wa'aboto ba dödö." Da'ö zomasi Lowalangi. Böi mululu ia ba gamuatania si lö atulö. Böi mululu ia ba gamuatania fa'elungu andrö na fasala ia. Mufuli mu'abe'e'ö, mu'aro'ö dödönia ena'ö ifuli ia ba zi sökhi. Ira ama ira ina, si to'ölönia na fasala niha andre, börö so masalah ba wa'aurinia. Ma zui börö wa'egebua manö noro dödö, oya gabula dödö sagalua, irege ogömi dödö, ogömi gera'era. Andrö dania wa tola ifalua gamuata si fasala. Ba tola manö göi börö wa oya wondröni dödö isö'isö dödö ni'ila'ila hörö tou ba gulidanö andre. Andrö gasese adöni dödö niha ba da'ö. Andrö dania wa tola mufalua gamuata si sala. Niŵa'ö daroma li ba da'e da'ö nitolo. Murara dödönia, mufuli mu'aro'ö gera'erania, ena'ö aheta ia ba noro dödö andrö. Ena'ö lö ifalua, lö i'odödögö wa'auri ba wamalua si sala ha börö-börö noro dödö. Ha börö-börö gamuata ma zui ha börö-börö wa'ogömi dödönia. Da'ö ni'andrö daroma li. Niŵa'önia khöda ba zi ma'ökhö andre. Tenga si mane niha mane ma'ökhö andre, na no larongo ma'ifu no so zala nawöra, ba hadia nifaluara. Dania wa latolo, dania larara dödö, hadia nifaluara. La'o'aya, la'elifi, lahötöi laböbögö khönia nasa horö tanö bö'ö zi fasala tanö bö'ö. Fefu dania ahori latörö tödöra zi no numalö, ba ahori lafakhai ba gamuata niha andrö. Irege dania, ato sibai zi tobali wartawan. Lafatunö ba lafatunö, lafakabi ba lafakabi, laböbögö ba laböbögö. Irege tobali viral. Hadia zalua na si mane da'a? Si lö sökhi inugu lö sökhi. Niha si no mosala mege, tenga inugu adöni dödönia ba zi sökhi. Hadia izalua khönia? Inugu afönu dödönia ba wa'ogömi. Inugu afönu dödönia ba wa'abao dödö. Irege dania wa itöi, itohugö gamuatania si sala andrö. Da'a za gasese ba sambö ikhamö era'erada ba tödöda ira ama ina ba wamalua si sökhi ba nawöda niha. Hulö zi mane so samösa niha sasese lasalaikö ba we'amöi ba gosali. Terlambat ia ma'ifu we'amöi ba gosali, ba ira sohalöŵö ba gosali ba lafakaraisi ia, lasalaikö ia. Lamane khönia, "Hana wa terlambat-terlambat ndra'ugö?" Ha so ma'ifu wehedenia sambö fagöna, ba lasalaikö ia niha bakha ba gosali. Ba samuza inötö börö me hulö lö irasoi nyaman bakha ba gosali. Andrö wa ba zi samuza inötö möi ia ba kafe. Bakha ba kafe andrö i'öli önia minuman. Ba zi lö idöna-döna, ba zi lö i'ila hadia mege wa lö ahono dangania, itipa galasi, irege aekhu tou aboto, aekhu tou ba danö. Sindruhunia ata'u ia. Manizi ia. Lö ara aefa da'ö ba tohare samösa pelayan ono alawe. Ihatö'ö ia ba si fao senyum, imane khö niha andrö, "Lö salania, tafuli tagati dania minuman da'ö." Ba zala nifaluania tenga lafakaraisi ia, tenga lasalaikö ia, tapi labe khönia wondrara dödö. I'oroi da'ö, abölö adöni dödönia ba we'amöi ba kafe, moroi ba we'amöi ba gosali. Da'a zagasese ira ama ina zagalua ba wa'auri niha, na no fasala nawönia, tenga ibe wondrara dödö, tenga ifuli idönisi ba zi sökhi. Inugu ifaböbögö nasa zala tanö bö'ö. Ni'andrö daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, si fasala mu'atulö'ö. Mufuli mubotokhi ba dödönia daroma li. Si mane nifalu-faluada khöda, na si mane khöda ba BNKP, na so mbanua Niha Keriso si fasala, ba mufatörö khönia penggembalaan. Hadia geluaha? Ena'ö ifuli aboto ba dödönia zalania, horönia. Ba na no aboto ba dödönia da'ö, ba tola itema daroma li, ba tola ifuli möi sökhi wa'aurinia, dödönia, gera'erania ba wolo'ö Lowalangi. Somasi Lowalangi ba zamati khönia, ena'ö faoma manolo, faoma mamalua si sökhi, faoma manundreheni, so wa'omasi, so wahasambua, fahasara dödö, ba si tedou ba wamati. Andrö ba gotalua zamati, ni'andrönia ba daroma li andre, tebai so zangosatulö, tebai so zangosebua, tebai so ba dödönia abölö moguna ia moroi ba niha bö'ö. Iŵa'ö ba daroma li andre mege, na so niha si manö, no ilimo ia samösa. Sondrönia'ö ba lala si sökhi na so zosala niŵa'önia ba da'e mege, imane, "Ya'ami si so eheha, ya'ami si so saboto ba dödö." Na bahasa Indonesiania imane, "Kalian yang rohani." Eluahania wa niha si no so eheha, si no so fa'aboto ba dödö, da'ö zi tola mondrönia'ö niha si no fasala andrö mege, ifuli möi ba zi sökhi. Ba ifangelama ba da'ö, ba wamalua da'ö, böi aekhu ba wanandraigö. Hewisa nifotöi aekhu ba wanandraigö? Ya'ia ira ama ina na iŵa'ö abölö atulö ba abölö sökhi ia moroi ba niha nitegunia andrö. Na bahasa Indonesiania, so perasaan menghakimi. Hulö na abölö sökhi ia, abölö atulö ia, lö hadia si fasala ia, moroi ba niha nitegunia. Olifu ia wa si fagölö niha ia, wa si samuza ma'ökhö göi dania, tola manö fasala ia. Da'ö niha solimo ya'ia samösa niŵa'ö daroma li ba da'e. Börö ira ama ina hobi niha ba gulidanö andre, ituturu nawönia. Hadia ni'ilania ba ituturu nawönia, niha da'ö da'ö. Lö i'ila, na ituturu nawönia, ha sara duru zanuturu awönia, ba tölu duru zanuturu ya'ia. Tölu duru zofeta khönia. Andrö ira ama ina na tatuturu zala nawöda, ba no göi endronga tatuturu zalada zamösana. Andrö wa iŵa'ö taroma li Lowalangi, andrö ena'ö fa'aurinia samösa ifaigi zamösana ba ayati si 4. Tenga fa'auri niha bö'ö. Da'ö zabölö i'a'azökhi, da'ö zabölö mufalua ua ba wamaigi fa'aurida. Ba wamalua somasi Lowalangi ba wa'aurida. Tenga ni'osatulö, tenga ni'osebua moroi ba niha bö'ö. Andrö da ta'a'azökhi wa'auri, ta'a'azökhi gamuata, ba tafalua zi sökhi. Ira ama ira ina, famalua si sökhi andre ba niha fefu, ba wa'aniha abua. Mendrua manö na nitemada ba niha, na no mena tafalua zi sökhi ba niha, ba nitemada safökhö. Ma zui mena'ö no tadönisi, no tategu niha, ba lö famalalini. Andrö dania wa gasese tamane ba noa khönia wö'i. Na li rongo ba li bato, ba fa'aurinia sa'ae. Irege wa so wa'atage, so wa'aföli, ba asese taŵa'ö ambö sa'ae fa'abölögu. Niŵa'ö daroma li Lowalangi ma'ökhö andre, böi atage wamalua si sökhi. Falua zi sökhi fatua so ginötö. Hana wa iŵa'ö da'ö ira ama ina? Börö mege no böi ta'ondraligö hadia zalua na no tafalua zi sökhi. Ta'ondraligö manö goroisa Lowalangi. Ta'ondraligö manö Lowalangi ba wa'aurida. Börö hadia nitaru niha, da'ö nibasinia dania. Tatema pua ba ginötönia. Da'ö niŵa'önia ba daroma li Lowalangi ba da'a. Ta'oroma'ö wa siduhu dödöda ba wolo'ö Keriso. Ta'odödögö ba wamalua si sökhi andrö. Tandra wa soroi ba dödöda, wa sindruhu ösi dödöda ba wolo'ö Keriso. Börö me Keriso andrö mae ya'ia, lö omasi ia ni'o'aya. Na taŵa'ö solo'ö Yesu ita, ba ena'ö soroi dödöda ba wamalua si sökhi ba niha fefu. Ya itolo ita Lowalangi ba daroma li andre si no tatema ba tafondrondrongo, ba da tafolakhömi Lowalangi ba wa'aurida zamösana. Imane khöda nitanö ba dödö, moroi ba zura Galatia faza 6 ngawua si 9a. Ba böi atage ita wolau si sökhi andrö. Ta'endrongagö lida, ba böi atage ita wolau si sökhi andrö. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö Ama Lowalangima zi sökhi si no öfalua khöma, irege wa no tola sökhi göi ndra'aga awö wa'aurima irugi iada'e. Ba da'ö nifasugiu ba dödöma ba daroma limö. Ba da mafalua, ena'ö sökhi dödöma, sökhi wa'aurima, ba mafalua zi sökhi andrö ba nawöma niha fefu. Si mane si sökhi si no öfa'ema khöma. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Manunö ita no mafondrondrongo liu.